Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel lunglawm in kan in don hna. September ni 12 zanlei thawngchimnak kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu zulhphung ngeih lo lawng si loin raltuk lei zongah a tha a dermi sac hna cu an nitlak lai a nai cang tiah NUG Kakuai Wanci nih a chim. Sac kuttang in chuak in PDF sinah a lutmi minung 17 hna conglawmhnak an tuah. Mube i an nilinak kahdohnak ah ralhrang lei in minung 20 renglo an thi i mipi vengtu ralkap lei in minung pahnih an nunnak a liam timi le a dang thawngthar kan theihmi ka rak chim lai. Zulhphung ngeih lo lawng si loin raltuk lei zongah a tha a dermi sac hna cu an nitlak lai a nai cang tiah NUG Kakuai Wanci nih a chim. Sac ralkap hna cu lungthin lei thazaang zulhphung an ngeih lo lawng si loin atu lio raltuknak ah an thazaang a um ti lo tiah NUG Kakuai Wanci zung Pi Thawng Su Wanci a simi U Yi Mun nih September ni 11 i mipi sin cakuatnak ah hiti a langhter hi a si. Sualnak ngei lomi mipi hna cu ralsiam in innlo duahpiak, kahthah timi lawng a tuah khawh cang i misual mi thah hmang sawhsawh he an i dannak zeihmanh a um ti lo i hi thil hna hi zoh tikah sac ralhrang hna i an nitlak lai a nai cang ti hi aa fiang tiah a chim chap. Sac ralkap chungin mipi sinah a rak i dormi ralkap le palek hna cu upatnak kan in pek hna i lunglawm tein kan in don hna tiah a chim. Bu Chaw Aung San nih ṭha tein a rak dirhmi Kawl ralkap cu Ne Win chan thawk in atu Min Aung Hlaing chan tiang mah ca lawng ruat in rian an ṭuan caah Kawl ralkap cu a rawk cang tiah chim. Atu kanmah ralkap hi lungthin thar ruahnak thar he Bu Chaw Aung San i a rak dirhmi ralkap hna an lam cu zul in mipi hna humhimnak dingah rian kan ngei tiah a chim chap. Atu lio kan rian ngan bik cu hriamnam i bochan in mipi cungah phungning loin a kan namnettu sac ralhrang hna hi hriamtlai in a hram in kan bawngh viar hna ding hi a si tiah mipi sinah thazaang peknak a thih tuah hi a si. Sac kuttang chuak in PDF sinah a lutmi minung 17 hna conglawmhnak an tuah. Sac kuttang in a chuak in CDM a tuah hnuah PDF ah rianṭuan ding i mi minung 17 hna cu conglawmhnak puai kan tuahpiak hna tiah NUG Kakuayi zung lei in a thanh hi a si. Tualchung hriamtlai in sac ralhrang kahdohnak kumkhat a tlin camtuak ah Kankaw pengkomh number 3 Tayin le number 5 Tayin i CDM a tuah i PDF ah a lut behmi ralkap le palek hna cu hi bantuk in conglawmhnak puai kan tuahpiak hna hi a si. Cuka puai ahcun NUG i Kakuai Wanci U Yi Mun nih cun atu ahcun nannih cu sac ralhrang hna kaltak in le anmah lila cu doh ṭhan dingin lungthlennak na ngeih caah kan in upat hna. Hi kong hi mipi nih an theih ahcun an i lawm ngaingai lai i sac ralhrang hna cu thinlung ruahnak lei in le ral lei zongah an sung cuahmah cang tiah ca a kuat hna. Cuka puai ahcun PDF lei rian ngeitu a simi hna Ṭayim Hmu hna, Duh Ṭayim Hmu hna, Pa Khah Phah, Pa Ah Phah chungtel hna an kai kho ve i CDM ralkap hna cu CDM an rak tuah lio i an rak i ratpimi an hriam hna cu ap ṭhan. Cuka puai ahcun PDF lei rian ngeitu a simi hna. Ṭayimhu hna, Duh Ṭayimhu hna, Pakhapha, Pa-ah-pha chungtel hna an kai kho ve i CDM ralkap hna cu CDM an rak tuah lio i an rak i ratpimi hriam hna cu ap ṭhannak an tuah i phaisa laksawng peknak zong an ngei tiah theih a si. Waindwin ah kahthah a tongmi Pyisawṭhi pa ruak va la ding ah a kalmi sac ralhrang mawṭaw bomb an puahhnawh ṭhan. Mandalay ramṭhen, Meihthala District, Waindwin peng chungah kahthah a tongmi Pyusawṭhi pa ruak va la ding i a kal lio ah bomb puahhnawh an ton hi a si. Nihin September ni 12 zinglei suimilam 9 hrawngah Waindwin peng Tesuh khuate ah a um i Pyusawṭhi tinṭan a dih cangmi Min Hthe cu Tesuh khua i nichuahlei ramtang ah kahthah a tong tiah khuami hna nih an chim. U Min Hthe hi Pyusawṭhi tinṭan a dih cangmi a si i khuami hna harnak phunphun a pe i lawngsa zong a tuahtu a si pinah sac ralhrang hna cu a inn ah au in zu a dinpi peng hna i amah ruangah hin sualnak a ngei lomi khuami 40 hrawng tlaih an ton caah WTRF phu nih kan kah thahmi a si tiah WTRF i rianngeitu pakhat nih a chim. Cu pa kahthah a si hnu nazi cheu hrawng a rauh hnuah sac ralhrang hna cu mawṭaw in a ruak char ding in an rat lioah bomb in kan puahhnawh hna i sac lei in a thi le aa hliam zong an um kho tiah a chim chap. Bomb hi pathum in puahhnawh kan timh hna nain khual a tlawngmi mipi an um caah an i khawng sual lai ti phan ah pakhat lawng kan puahhnawh hna tiah a chim chap. A luancia September nili zongah khan PDF hna cu kan tlaih hna lai tiah aa ceu i Wandun peng chung i Pyisawṭhi pa Zaw Lin Hthe zong kahthah a rak tong tiah theih a si. Mube i NLD-nak kahdohnak ah ralhrang lei in minung 20 renglo an thi i mipi vengtu ralkap lei in minung pahnih an nunnak a liam. Sian ramkulh le Kayin ramkulh aa tonnak Mube khua ah September ni 11 ni a vui linak kahdohnak ah ralhrang lei in minung 20 renglo an thi tiah KNDF nih cathanh an chuah. September ni 11 zinglei suimilam 7 hrawng ah i thawk in Mube khua Puaikung Tungyakkua Phaya ah nili chung pehtlai in umhmun khuar ding ah aa zuammi ralhrang pawl cu KNDF B03, B11, KA Mube PDF, Pekhung PDF, KRU, URF phu hna nih chun nitlak ti awk an doh hna i ralhrang lei in minung 20 renglo an thi i hliamhma a pumi zong an tam. Hi kahdohnak chungah mipi vengtu ralkap lei in minung pahnih an nunnak a liam tiah kan theih. Kahdohnak chungah in ralhrang lei i hriamnam hna cu lak a har caah MA1 pakhat, MA3 pahnih, RPG 60 mahmah kahdohnak i hmanmi thil pawl hna le kuan pawl hna lawng an lak khawh tiah kan theih. Zanlei sang ah ralhrang pawl nih kahdohnak hmanmi vanlawng pahnih in kahdohnak an tuah caah mipi inn pawl zong tam ngai a rawk. Mube khua ah September ni 8 ni in i thawk in kahdohnak a chuak i September ni 11 ni hi a ni linak a si i mipi vengtu ralkap le sac ralhrang pawl karlak ah kahdohnak hi pehtlai in a chuah caah khua pawng lam hna cu zulh rih lo ding in mipi sinah KNDF nih cun theihternak an tuah. Mungyua Niangphiupin khua ah palek minung pahnih hna cu an kahthah hna. Mah kahthahnak pawng i a ummi mipi minung pahnih hna zong bom lamhsual ruangah an nunnak a liam. Sikain ramṭhen Mungyua peng Niangphiupin khua ah palek minung pahnih hna cu an kahthah hna caah ralhrang lei nih khua cu an phihkhar dih tiah tualchung mi nih Yangon Khat Media ah a chim. September ni 12 zinglei suimilam 7 le cheu hrawngah Mungyua ah thil cawk dingin a kalmi palek minung pahnih hna cu PDF pawl nih an kahthah hna i an hriamnam zong an lak khawh. Mah lawng si loin mipi minung pahnih hna cu mah kahthahnak an timh lioah an pawngah an um ve i an tlik lioah bomb i lamh sual ruangah an nunnak a liam ve tiah theih a si. Furshu le Shadow hna ah sac ralhrang pawl le KNDF ṭangṭi phu fonh hna karlak ah kahdohnak a chuak i ralhrang lei in minung pathum an thi i tam taktak hliam an pu. Karenni ramkulh Furshu peng le Shadow peng chungah sac ralhrang pawl le Kayin mipi vengtu ralkap karlak ah September ni 10 ni le ni 11 ni ah kahdohnak a chuak i ralhrang lei in minung pathum an thi i tam taktak hliamhma an pu tiah Kayin thawngfiang thanhtu sinin theih a si. September ni 10 ni ah Shadow peng Vunchawng pawngah sakhan chiah dingin timhtuahnak a ngeimi ralhrang pawl cu KA le KNDF Battalion 17 hna nih sniper in an kah hna caah ralhrang lei in minung pakhat a thi i minung pakhat hliamhma a pu tiah KNDF Battalion pasarih nih cathanh an chuah. September ni 11 ni ah Fusu peng Donge khu khua ah a rak lutmi ralhrang pawl cu KNDF Battalion 15 le Battalion 4 hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung pahnih an thi i tam taktak hliam an pu tiah kan theih. Kahdohnak hi suimilam pahnih chung hrawng a rau i kahdohnak chungah hin mipi vengtu ralkap minung pakhat fak tuk loin hliam a pu tiah kan theih. Sac ralhrang pawl nih kah ruangah Mube khua i mipi inn inn zakhat renglo a rawk. Sian ramkulh le Kayin ramkulh aa tonnak Mube khua ah September nili ni in i thawk in kahdohnak pehtlai in a chuak peng i nizan September ni 11 ni kha a nilinak a si. Mah a nilinak kahdohnak ah hin sac ralhrang pawl nih kah tuk ruangah mipi inn 40 renglo a rawk. Kahdohnak chung i mipi inn a rawkmi hna hi inn 40 renglo a si cang tiah PKPF Kayang Generation Youth i tel i tualchung media hna sinin kan theih. 2022 September ni 11 ni kahdohnak ah ralhrang lei in minung 26 an thi i mipi vengtu ralkap minung pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Mah ralhrang minung 26 a thimi hna hi Sian ramkulh Mube in pakul, Pekhu ramṭhen in pakhat, Makuai ramṭhen paoh in pathum, Mon ramkulh Mawlamyine in pahnih an si. Mipi vengtu ralkap minung pahnih a nunnak a liammi hna hi Sian ramkulh Mube in an si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chunṭha mangṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin nuam thlai mai.